guys, jadi hari ini aku pengen membuat BFF Squishy Tag kredit ke aku dan Queen Luna. Jangan lupa cek ke channel dan aku kolaborasi sama Queen Luna. Without any further ado, let's get started. Question yang pertama, Squishy yang dikasih sahabat dan aku pilih adalah, aku pilih ini karena aku dikasih sama sahabat. Gak boleh kasih tahu namanya. Next question yang kedua, Squishy yang kembaran sama sahabat dan aku pilih adalah, aku pilih ini karena aku kembaran sama dia, tapi warnanya dia bukan warna ini, tapi nggak apa-apa. Next question yang ketiga, Squishy yang bentuk binatang dan aku pilih adalah, aku pilih ini karena ini kucing. Oh ya, ntar questionnya ada di caption, oke? Di description box. Next yang question yang keempat, Squishy yang bentuk makanan dan aku pilih. Aku pilih kalau donat karena ini bentuk makanan. Question yang terakhir adalah Squishy karakter dan aku pilih adalah, aku pilih ini karena ini Squishy karakter Hello Kitty, bukan favorite ya, tapi ini karakter. Hope you enjoyed this video. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Jangan lupa follow, subscribe channel Queen Luna, dan jangan lupa klik kita berdua. So, ntar question ada di description box. Thank you for watching guys. Bye.